ma boite boi giyói, íba atte fori oro salam firai félaiye. Íba buzí no faillám, íba ki íba mogoribor nomás foijjé dé? Tin rakát fori oro, tin rakátor mazé sóidattú boiccé, boiçáttu ar no uçé, imam tíyai giyói, sair rakát kammel goríbolla añára sair rakát foijjí. Imame íba, imamor age ki salam firai feli fare, naki íba mogoribor nomásor niyot gorí oro nomás foijjé? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، تمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yíanottún añár uggwá muhtaram báiye beci cúndor sual loi hádir óiye, جزاه الله تعالى خيرا. Tañr sual kúlasa óiye dé. Uggwá manúic mogoribor nomás fóut ói giyé goi. Óite óite ecárar jamat kaim ói giyé goi. Manúic íba ecárar nomás foredde imamor fúañti, musolli ókkolor fúañti iktida goijjé. Mogoribor nomás foredde, mogoribor nomás foredde, ecárar nomás foredde ítarar fúañti. Toi bái báiye tin rakát foriyóre salam firai félaiye, imam, muktadi bekkún sair rakát ola tíyai giyé goi. Íba tacahhud fori salam firai félaiye. Íbar nomás ki sóhi óibo naki no óibo? Añí onorar muúntu añár muhtaramor sualor juwab loi hádir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár muhtaramor sualor juwab. E masala yíanor mazé honikkiyattún mogoribor nomás fóut ói giyé goi. Hono uzor córi gúm giyé tar no fa, otóba fora giyé goi. Óite óite ecárar nomás kaim ói giyé goi. Toi e manúic íba mogoribor nomás foredde, mogoribor nomásor niyot gorí, ecárar nomás foredde ítarar fúañti tíyai giyé goi. Tóile ecárar nomás sair rakát, íbattú fóut óiye dé tin rakát. Tóile ehón tin rakát fori baade mogoribor nomás foredde íba boi giyé goi, íba utarar fúañti no uçé, utara tíyai giyé goi sair rakát olla, íba boi giyé goi, masalan. Boi baade utara sair rakát fori aite aite íba tacahhud fori salam firai nomás farek ói giyé goi. Báiye hoódde keén lage, nomás sóhi óibo né? Sóhi masala óilde, uggwá sóhi hádis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye, "إنما جعل الإمام ليؤتم به، فلا تختلفوا عليه، فإذا ركع فاركعوا." Hádis sóhi. Ehón zeéñtte tui imamor sáñte nomás foror, imame zeén zeén goré, ruku goille ruku, sójida goille sójida, tíyaile tíya. Imame zeén zeén goré, endilla muktadittú gorón nan wajib. Kiyá zane ki hoi? E motta masala óiye dé, íba de foredde mogoribor nomás. Ítara de foredde ecárar nomás. Endilla nomás muktalif óileyo, imamor iktida gorón, yián sóhi, yián hono haraj nai. E hádis córif ibár mazé yián mana goijjé, yián imamor mutabea gorón, imame zeén goré en gorón, yián motolob óilde ki, ruku sójida, kiyamor mazé hás goríyore. Zin arkanus salat zin asé yián. Wa amma niyotor mazé muktalif óile hono haraj nai. Tóile endilla mogoribor nomás foredde ítara, ecárar nomás foredde ítarar fúañti iktida gorón, yián sóhi, yián mazé hono kisimma haraj nai. Ehón masala ói giyé dé, íbattú fora foredde tin rakát, mogoribor nomás foredde íba, ítarattú sair rakát fora forer. Yián hondilla gorí adai goríbo? Sóhi torika óilde, sóhi torika. Íba tin rakát fori baade boi táibo. Mane mogoribor nomás foredde íba tin rakát fori boi tákibo, imamor fúañti uçí no zaibo goi sair rakát olla. Toi íba entezar goríbo. Tacahhud forok, hono osubida nai. Tacahhud duibar foriba dile hono osubida nai. One entezar goríba, etún foijjonto sair rakát foredde ítara, sair rakát fura goríyore abar louthi aiyé foijjonto tacahhudor mazé boi tákibo, mogoribor nomás foredde íba. Kintu salam no firaibo. Boi táki baade imame salam firaibar cómot Mogorib nomás foredde ibá, ítara fúañti salam firai félaibo. Kintu mogorib nomás foredde ibálla tin rakát óiye de mukammal, ítaralla sair rakát ói giyé, hono osubida nái. Kintu tin rakát baade ibá boi tákibo. Imam musolli ókkolor fúañti uçí no zaibo ki sair rakátolla. Ítara aiyé foijjonto ibá louti, louti tocahudor mazé aiyé foijjonto ibá tocahudor mazé boi tákibo. Yián óilde ki torika sohiha. Wa amma ibá ítara abar imam muktadi abar sair rakát foriyóre aite aite ibá tocahud fori salam firai félaiye. Yián óilde ki khilafe aula torika ibá endilla no. Albatta nomaz sohi ói zaibo incaallah. Nomaz sohi ói zaibo, kintu torika ibá endilla no. Ibáttu zorurot accíl de ki, sair rakát foredde ítara aiyé foijjonto intezar goron accíl tocahudor mazé. Ítara tocahud fori zaibo salam firai, ibá óilde ítarar fúañti salam firai. Yián óilde ki sohi torika, yián óilde ki afdal wa aula. Wa amma salamor agottú zodi ítara ibár age age zodi salam firai firai dóre, yá incaallah nomaz sohi ói zaibo goi. Acá gorí eddur foijjonto onora sual juwab de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mor adoror hozorot ókkol, onora añárar fúañti boldo video ókkolore só, sual goró, yíanolla buli beca beci cukuriya. Añárar eçé 9500 foijjonto fotuwa upload óiye. Toi onorattú ze honíkkattú sual ókkol zainto mone hoó de óile screen or mazé diya nombor asé de, íin loi contact goríyore onora sualor juwab ókkolore buzí loiba, zani loiba. Ar faro de óile, one zodi notun de óile, añárar channel ibáre subscribe gorí, Facebook page ore follow gorí, añárar fúañti tákiba. Ibár mazé Islamic interesting video ókkol upload ó. Toi étolla request gorá zadde, onora bálaiya hamor ikká support goró, bálaiya ham ziín asé íinore share goró, no zano de óile cíki lo.